báiye zar zar elakar hotá tete zanaibálla ekkán cúzuk dim, hattú ki óiye de no de yián añí ehón dim. Tóile manúic iín dóri faronor zoriya sorkar baáttu manúic goillé de yián, ítara beci tensionot asé. Ki gorér hoódde hín beci hóraf sistemore nelar, éçe fóñti, éçe fóñti. Kiccú Rohingya báiyain ókkol, Rohingyar zati, ziín hoilam de hóraf paáthot góliyóre ham gorér, hóraf paáthot góliyóre ham gorér, hítara, ítarattú dhoilla bodhoilla bazu ókkol asé. Dhoilla bodhoilla bazu ókkol asé, bazu iín hoilé bazu ki? Ene férongori. Kobi ítara Mogor gua findi fele. Kobi de asé ítara military ba findi fele. Tai tai, añárar Rohingya kiccú furan dhahaitor endilla kiccú finde. Manúic iíne hoóde añára koum basaitó aiccí en hoó. Ítarar motolob ki? Ítarar loi añárar loi honó ki nai. Añárar ziín fua uggúa kamiyab no, 10 bosór, 5 bosór, 7 bosór, 70, 80 bosór kamiyab no, dóile moot no aiyé, dóile zorai diyóre mari fela foré ítare. Hádis no, Kuran no, duniyar riti ribaciri. 70, 80 bosór zodi kamiyab no, toóu tui reisor mazé duñrór en hoódde óile, tui hé ete no moribi. Tor moot no aiyé de, tor zorai diyóre maron sa. Borma azad óiye de, Bormaye azad loiye de, hé, etteloti, o, dase koum beggúnore milaiyóre, hé, otteloti ham ín gorédde, hítara aijjó zottor mazé uzu no, hítarare zorurot no koumottí. Te aijja yó abbar ó dodi ítara zaiyóre hoódde ki añára koumoré azad goittó aiccí de en hoór. Azad goittó aile ítara Mogor fóti ki? Ken? Tara zodi koumoré azad goittó aiccí en hoódde óile tara Mogor fóti ki? Añárar Arkanor zobinottí nosol furai felaiyé de Moge. Hé Mogor fóti Musolman uggúa asé de híba Ruáingallai honódin hamot aái no fare. Arkanor zobinottí nosol furai felaiyé de híba óilde Moge, Mog híinor fóti Ruáinga uggúa zodi ítarar fóti solafira gorí hodai Ruáingalla ham gorí de en hoódde óile híte zanot tákon nan uddá jaiz no. Íte zane tákon nan uddá jaiz no. Jaiz no jaiz morgin homodde. Hár uggúa maincóttu uggúa mufti táke. Hotá buzón né? Mufti mani ekkán imanor gór táke eçé. Eçé bútore ekkán imanor ki táke? Rum uggúa táke eçé. Íbar bútotti yá íba yé thác thác tuáñre fotá gañçe bari maribó. Córo gussá háite hoilé mottor tuáñr gurufa imanor rum zibá asé yá, íbattú tuáñre bari thác bari maribó, musolmanottú jaiz nái, musolmanottú jaiz nái, en hoi hoi bari maribó, ín tui neiliyóre, demakor mazé tuñí ar no háiba. Gadar gussá háite hoilé mottor íbattú mufti uggúa neilibó, tuáñr demak sá bari maribó. Hode ín no hás, musolmane hái no fare engú. Hár uggúa maincóttu mufti uggúa asé bútore. Jaiz na jaiz ore forok gore de. Híbaye, añár íba zibá asé eçé bútore, híbattú nelaiyóre hoidde, ze manúic ín Mogor sáñt der ítara forane basi táibolla jaiz nái. E Mogor sáñt dedde musolman hín, hítara Ruáingga koumor ham goríbolla jaiz nái. Iín añár eçé bútore uggúa mufti zibá asé, íbaye jaiz de najaiz. Añáre mane búk gorí demakor mazé di feçar hotá yián, yián eilla hoón, hoi eilla hoiddé riya. Keéngoríyoré Arkanor zobinor mazé tuáñráre sála findaitó aiccé dé koum híine. Arkanor zobinor mazé tuáñrár átottí sórkar hókumot logi óiye koum híinoré. Arkanor zobinottí kaçai kaçai bare bare tuáñráre Arkanor zobinottí duñraiyé dé manúic híine. Háiccé dé manúic híine. Tuáñrár maa boinaindor feçot mazé dase fua diyé dé, zena gorí, rep gorí, bola zuri, zulum goríyoré, iín Mog híine. Héndilla hóraf Mog híinor fóti, tuáñra hodún Ruáingga koumor bútore Ruáingga Mog uiththó dé híin, tuáñra koumor ham goríbolla jaiz nái.